بسم الله الرحمن الرحيم. Нилъеда лъазе кколеб жо, вацал, гьаб кинаниги таблеткабиги, анашаги, гьабги, добги, гъобги, гьаб кинабго букӀи, хӀакъикъаталда нилъ хвезе гьарулеб жо. Мисалалъе бусан, рагъул тайпаби ро, рагъулха. Рагъул, тӀуцебесеб, цинги идеологическая война. Идеологическая война. Гьединго военное вторжениеха, гурищха, Иракъалъ гьабураб киниг. ИститӀан, ракь ккве. Гьединго экономический рахъ хвезабун, гъобги рагъ бу цо хӀукуматалъ цогидалде гьабулеб, экономика хвезабизе лъун. Колорадский жукал лъаларо, нилъер гьаб мухъалда абулаан, дов Америкаласа дурас гьаниса ружал жалгинан. Гурищха? Гьеб цо. Бищун хадусеб ккола, гьеб ккола гӀадамазул тӀабигӀат хвезаби. Гъоб ккола бищунго главный жо. Сунде руссизарун? Гьекъулдиялде руссизарун, анашалде руссизарун, кечӀ-макъаналде руссизарун. Щуго сунат цебего нижеда бихьана гӀараб каналалдасан бицулеб, кӀигояв кӀалъалаго, гӀараб хӀукуматазда жаниб кечӀ-макъаналъул каналал ругила, лъабго нуха цӀикӀкӀун Евросоюзалда ругелдаса. Щиб абизе гъавлугелха? Щегурелъидал гъо кечӀ-макъанал гъосичӀони, как ала машгитал суждаялда ругунани, илагьияб къуват гъозда дерещтӀила хӀинкъун. БичӀчӀулугеви? Гьеб буго. Гьелъ кечӀ-макъаналде цуял руссизаруна, динияб рахъалда руги ахӀутулел жалазе руссизаруна, гъолде руссизарун, гъолде руссизарун, автоматически нилъеда лъачӀого нилъ жагьилаллъун арун. Сириялда букӀана муншидасул къимат гӀалимчиясдаса чанго нуха цӀикӀкӀун. Муншид, мавлид ахӀулев чиясул къимат. Гьанеца халабеха тӀухьдуа жанив кинавго хиравун. Гьарила гьаниб цӀаларалги руго гьаниб. ГӀелму лъай бугевищ? Муншидищ? Цеве как балев вугунани, МухӀаммад, кин вахъизе вуго цеве? ГӀелму цӀалел лъалев гурищха? Гьеб буха. Жиги-жуги факъигь вугунани, къари гьечӀонигицин, гӀалим гурищ вахъизе вуго цеве? ТӀухьдуа гьедин гурищ ругеб? Буго. Балай нилъ рачулеб алъула, цо ккун, кӀив ккун, лъабу ккун, гьелъ хираваца нилъеда лъазе ккола нилъе гьарулел ловушкаби. Нилъ руго доцу, цебе нижер устараса цебе сабеде жуги улан, цинги гӀи, перегоне гӀи, хахасу коммунистал заман гӀемераб, цинги рехъаби ругел заманелъ. Айн цо-цо иман загӀипал чи жиб-жиб бакӀал рукӀинарищха, нижер дура батӀалъи гьечӀо, гьанис СагӀид батӀалъи гьечӀо, дурас СагӀид батӀалъи гьечӀо, дой гӀи букъулев чи гӀацӀцӀан щвалин абулан, цо кьурда нахъе, кьурда нахъе бачӀидал кӀапа мусун бетӀерги ккун бахъархъизе бидаб чахъу. Гурищха? Гьелъ нилъеда гъо цӀан лъазе ккола хали, цӀан батӀа-батӀияб букӀула цӀанха. БатӀа-батӀияб. Цо букӀула цӀан хъахӀаб, цо букӀула цӀан гӀарац щвамачулеб, цо букӀула цӀан сунтӀ щвамачулеб, цо букӀула цӀан насвай щвамачулеб, цо букӀула цӀан анаша щвамачулеб. ГӀемерила гъо цӀанал, цӀаналги. Гьеб лъазе ккола цӀан нилъеда. ШугӀайбу Багинияс тахмисалда хъвалеб ккола: «Къад якъсу къалбука мин лагъвил калами», дур ракӀ чӀегӀерлъулила, къасаватал цӀулила лишний калам бициялдасан. Лишний калам. Жакъа нилъер гӀемерисеб букӀула лишний калам. Цо Аллагь авараги разияб жо бицулев чи дагьал гурони ратуларо. «Ва ма ягъину бигьил фуаду къад вужида». Ай рекӀеда хъалт лъугьулеб жуги жиб батун бугила щиб жо? Гьеб ккола лагъвуги, шагьватги, лаззатазул инсан бицелъул. Ункъо-щуго чи вакӀараб бакӀ бугунани, Аллагьасде гӀагараб калам бицулев чи дагьгун ватуларо. Кепалъул, гӀуркьалъул, гӀарелъанхъун, гьаб куца гьедин гурищ вукӀулеб? Гьебха. «Ва райну ягӀлугьу мин жари тутуни сада». Гьединго доб рекӀеда тӀад хъалт алъулила, цӀилъулила, цӀикӀкӀулила тамаку бухӀиялдалъун. Тамакуха. КӀкӀуй. Нуца халаве цо пачка жаниб букӀула, чан сигарет букӀула. Жиб-жиб сигареталъул мунагь данде кьабунани, гьадинаса рахи лъугьинарищ гъосул хъулбулъ бани гъо хули. Лъугьинарила? Я, лъугьиния, лъугьинари? Лъугьулах. Нилъеца нужее бицана хӀайваналъ кӀкӀуй цӀангутӀи.